Buddha's Teaching। ये चैनल सिर्फ और सिर्फ बुद्ध और बुद्ध के शिक्षाओं के लिए है। आप यहाँ तथागत बुद्ध को पहचान पाएंगे। तथागत बुद्ध के जो अच्छे अच्छे उपदेश है, शिक्षा है, उसको जान पाएंगे। जो तथागत बुद्ध के मूल वाणी पाली है, उसको देख के, सीख के खुद भी पाठ कर पाएंगे। बुद्ध वंदना हो, बुद्ध पूजा हो, परित्राण हो, धम्मपद हो, आप लोग भी पाली में खुद भी पाठ करना सीख पाएंगे। साथ ही साथ इस जीवन को सुखमय बनाने के लिए, शांतमय बनाने के लिए, इंसान सही रूप में इंसान होके, मानव सही रूप में मानव बन के अपनी अपनी कर्तव्य खूब अच्छे से पालन करके सुखमय जीवन बनाने के लिए, अपने पारिवारिक जीवन सुखमय बनाने के लिए, अपने सामाजिक जीवन सुखमय बनाने के लिए बुद्ध के अनमोल उपदेशों का भंडार यहाँ आप लोगों को मिलेगा। ये Buddha's Teaching channel है, बुद्ध के शिक्षा चैनल है। यहाँ बुद्ध और बुद्ध के शिक्षाओं के विषय में चर्चा होता है। पूजनीय भिक्षु संघ द्वारा जो परित्राण हो रहा है, ये बुद्धवाणी है। बुद्ध ने जो शब्द प्रयोग करके उपदेश दिए, वही शब्द, वही पाली सुत्त का यहाँ पे पाठ हो रहा है। इसलिए बहुत श्रद्धापूर्वक ध्यान से सुनिए। जितना श्रद्धापूर्वक ध्यान से सुनेंगे, उतना ही पुण्य मिलेगा। मन में राग आ गया, द्वेष आ गया, मोह आ गया, चंचलता आ गया, आलस्यता आ गया, यहाँ वहाँ मन भटक गया, तो इतने रात को इतना मेहनत करके बैठे हुए कोई सार्थकता नहीं होगा। इसलिए ध्यान से सुनिए। अभी हम परित्राण पाठ कर रहे हैं आतानातीय सुत्त। ये आतानातीय सुत्त तथागत बुद्ध ने अनेक तरह से जो मन में भय उत्पन्न होता है, डर उत्पन्न होता है, अनेक, जिस तरह बोलते हैं ना, यक्ष का, भूत का, प्रेत का, पिशाच का, हर तरह का जो आँखों से दिखता नहीं, ऐसे विघ्न बाधाओं से भी आरक्षण करने वाला एक शक्तिशाली, एक पावरफुल सूत्र है आतानातीय सूत्र। चाहे जानवर हो, चाहे यक्ष हो, चाहे पिशाच हो, चाहे कुछ भी जो मन में भय उत्पन्न करता है, डर, त्रास जैसा होता है, कभी कभी अकेले में डर जैसा हो रहा है, मन कमजोर हो रहा है, अंधेरे से डर लग रहा है, ऐसे कभी भी मन कमजोर हो गया तो तथागत बुद्ध के ये वाणी, ये सुत्त श्रवण करने का, उससे मन में ऊर्जा मिलता है, डर, त्रास, भय सब दूर दूर हो जाता है। तो यही आतानातीय सुत्त पूजनीय भिक्षु संघ द्वारा अभी पाठ होगा। आप लोग ध्यान से, श्रद्धा से सुनने के लिए फिर एक बार जोर से साधु साधु कर दीजिए। आतानातीय सुत्त। Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatthiyā ca yakkhasenā mahatthiyā ca gandhabbasenā mahatthiyā ca kumbhaṇḍasenā mahatthiyā ca nāgasenā catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ gumbaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkanttāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ pabbataṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho yakkhā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kaṭhaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi hi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi hi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīya dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇīya dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇīya dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇīya dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīya dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā Vācāmiha appaṭiviradā eva pāṇātipātā appaṭiviradā adinnādānā appaṭiviradā kāmesu micchācārā appaṭiviradā musāvādā appaṭiviradā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā. Tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi hi bhante bhagavato sāvakā araññavanapattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti appasaddāni appaniggosāni vijanavātāni manussarāhaseyyakāni paṭisallānārūpsarūpāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā. Tesaṃ pasādāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivasesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivasanaṃ viditvā tayaṃ velāya imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa cuggacchamaṇassa saṃvarīpi nirucchati, yassa cuggate suriya divasoti pavuccati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, ye vaṇṇaṃ tattha jānanti samuddo saritodako, hito sā purimā disā hitīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so. Ramati nacca gītehi gandhabbehi purakkhato, Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca, indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūrato vā namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yena petā pavuccanti, pisūnā pittamaṃsikā. Pāṇātipātino luddhā, corā nekhatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā, itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassito. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, Virūḷho iti nāma so. Ramati nacca gītehi, kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca, indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato vā namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yattha co gacchati suriyo, ādicco maṇḍalī mahā. Yassa co gacchamānassa, divasopi niruccati. Yassa coggate suriyā, saṃvarīti pavuccati. Rahadopi tattha gambhīro, samuddo saritodako. Yevaṃ taṃ tattha jānanti, samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā, itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so. Nāgānañca ādhipati, Virūpakkhoti nāma so. Ramati nacca gītehi, nāgeheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca, indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato vā namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yena uttarakurū mahānero sudassano, manussā tattha jāyanti amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavappanti, nāpi niyanti naṅgalā. Akaṭṭhapākīmaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akānaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalaṃ. Tuṇḍīkīre pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthiṃ vā vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiruhitvā sabbā disā anupariyāyanti. Pacārattassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pasādasīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā. Āṭānāṭā kusināṭā parakusināṭā nāṭāpuriyā parikusitanaṭā. Uttarena Kāsivanto Janagamaparena ca. Navanavatiyo Ambara Ambaravatiyo Āḷakamanda nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārīca mahārājassa Visāṇā nāma rājadhānī. Tasmā Kuvero mahārājā Vessavaṇoti pauccati. Paccesanto pakāsenti tatoḷā tattaḷā tatotalā. Ojasi tejasi tatojasi sūro rājā ariṭṭho nemi. Rahado pi tattha dhāraṇī nāma yeto meghā pavassanti. Vassā yeto patāyanti sabbā pi tattha Sālavatī nāma. Yattha yakkhā pahirupāsanti tattha nicchaphalā rukkhā. Nānādijagaṇāyutā mayūrakoñcābhirūḍhā kokilādīhi vaggūhi. Jivaṃ jivakā saddhettha atho otthavacittaka kukkuṭakā kuḷīrakā vane pokkharasāṭakā sūkasālīkā saddhettha dandamānavakāni ca. Sobhati sabbakālaṃ ca kuveraṇaḷinī sadā. Ito sāda uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so. Ramati naccagītehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabandhunaṃ. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaṃsu. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Ayaṃ kho sā Māreesa āṭānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhā avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yassa kassaci Māreesa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ āṭānāṭiyārakkhā suggahitā bhavissati, samattā pariyāputā. Taṃ ce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapottako vā yakkhapottikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapottikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapottikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapottikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunī vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so Mārīsa amanusso labheyya gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so Mārīsa amanusso labheyya āḷakamandāya nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so Mārīsa amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantu. Apisunaṃ Mārīsa amanussā anavayyampi naṃ kareññu abhivayyaṃ. Apisunaṃ Mārīsa amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Apisunaṃ Mārīsa amanussā rittaṃ pissa pataṃ sīse nikkujjeyyuṃ. Apisunaṃ Mārīsa amanussā sattadhā pissa muddaṃ phāleyyuṃ. Santi hi Mārīsa amanussā caṇḍā ruddā rabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te Mārīsa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi Mārīca rañño Māgadhassa vijite mahācorā. Teneva rañño Māgadhassa ādiyantī na rañño Māgadhassa purisānaṃ ādiyantī. Na rañño Māgadhassa purisānaṃ purisānaṃ ādiyantī. Te kho te Mārīca mahācorā rañño Māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho Mārīca santi amanussā caṇḍā ruddhā rābhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyantī na mahārājānaṃ purisānaṃ ādiyantī. Na mahārājānaṃ purisānaṃ purisānaṃ ādiyantī. Te kho te Mārīca amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci Mārīca amanusso yakkho vā yakkhaṇī vā yakkhaputtako vā yakkhaputtikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbaputtako vā gandhabbaputtikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍaputtako vā kumbhaṇḍaputtikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgaputtako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduttacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunī vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugacceyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nippannaṃ vā upanipajjeyya. ये आतानातीय सुत्त है। यक्ष, अमनुष्य, ऐसे लोगों को दूर दूर भगाने के लिए ये थोड़ा जोर जोर से पाठ करते हैं। आप लोग सुन रहे हैं ना? Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikanditabbaṃ vidavitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭhā ca kiṃtu gandho nigandho ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, sātāgiro hemavato, puṇṇako karatiyo kuḷo, sīvako mucalindo ca, vessāmitto yugandharo, gopālo subbarodho ca, girinetti ca mandiyo, pañcāla cando āḷavako, pajjunno sumano sumukho, dadimukho manimāni varodīgho, atho sedi sako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkhanditabbaṃ vidavitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heteti, ayaṃ yakkho viheteti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭi ārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Handa cadāni mayaṃ mārisā gacchāma bahukiccā, mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassa dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tattevantaratāyiṃsu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāyāsanā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tattevantaratāyiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā tattevantaratāyiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā tattevantaratāyiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ sāvetvā tattevantaratāyiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tattevantaratāyiṃsūti. Ye tena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ye tena saccavajjena Sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Buddhaṃ namāmi. बुद्ध को नमन करता हूँ। Dhammaṃ namāmi. धम्म को नमन करता हूँ। Saṅghaṃ namāmi. संघ को नमन करता हूँ।